¿Qué? Hola, Miss. ¿Cuál es el tema, cariño? El tema es los animales. ¿Qué? El tema es silbar Los sonidos. los sonidos de los animales. ¿De qué más? Si haces un sonido, un chancho viene a tu lado. Ujú. Y si haces un sonido de vaca, se hace muy bien a tu lado. Ujú. Si haces un sonido en los pies, ¿Cómo son de los pies? Muy bien. y cuando quieres llamar un gato, si quieres llamar un gato, solo hace miau con la boca, miau, miau. ¿Y con la boca qué más puedes hacer? Silbar, A ver, y a si quieres que venga un pajarito, También puedes hacer, ¿no? así, Con la boca. Con la boca. Muy bien. y viene a tu lado. Ya, muy Y bien. si quieres hacer un gallo, solo hace kikiri. Muy bien. Y viene a tu lado. ¿Qué y, más? si eres un perrito, solo haces guau, guau. Y viene a tu lado así. Guau, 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 guau. Y si quieres si quieres hacer esto, hágalo. Ese es un sonido con las manos, ¿verdad? Muy bien. Y apás, los así. Muy bien. Esos sonidos con la mano. Muy bien. ¿Y el pollito? Hace. Si quieres. El sonido. Si quieres llamarle un pollito, solo dice. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Muy bien. Felicitaciones, Peyton. Te felicito.